gochia igaa yaani inyore yaani yaani he, omonto ang'e endwari. Eh, aye. Bora! Nonda. Naye nare korigia. Na inche naye nare nkorigia. Ng'aki bono? Mbuyande. Eh. Mm. Ng'aki oigwete omobere? Inche ndwarete. Orwarete borwaire ki? Mm. Ng'aki oigwete omobere? Ng'aki? Noigwete buna ng'igwete? Tegerera. Mm? Eh. Totarenda ande. Ntori kwenda ande. Ng'aki okoimoka ong'e oborwaire omanye kogenda. Aye tata, noroche buna ore iga omobere obogoka tori kora ki noborwaire ore? Inche Eh. nabugete nomo ogocha kong'isanekia omobere one kumbe noborwaire kware kong'umorera. Eh? Tochake Nki iga. lakini kiagerete nga Inche nachete gokoria. Tari akwantebeti togende amo Omorembe toteme. obwate oborwaire. Aye bono omobere oyio okobwoka naye omonto Gose- naende mache arenge ase agoteba orwarete. Omobere oyo noyo omonto ore healthy. Amariogo onywete naki Mariogo onywete. ki nkonywa? Inche bono nende buya ase eng'encho tindi konywa Hakuna mariogo. haja norwarete norwa Abanto abana okorwara no twabarwarete. rora buna ore rora buna ore Ninki amauga kwani? achorete kera ase eh inche nabugete naye no nabo oiboire iga kumbe noborwaire obwate omobere omogima. Aye nane nare nkorigia nkosomera buya pi Tiga ngokanie iga. ng'aki ogocha oche Eh? kong'a oborwaire aye. Nare komanya noborwaire okong'ana nare Naki- kwande ebarimo naki- town aria naki- nyore echokora nenkorere buna ntagete obo- Tegerera, obo- naki kware Yaani nkong'ebereria, oborwaire okong'ebereria naki chokora chiria chikoria ebinto mara town Aye iga naye nigo bieka. nchibwate oborwaire buna obwo obwate. Kumbe kumbe eke naki aye Eh, omogaka onye akagenda. tari magoma onsi tokong'a eriogo rigacha konkubi koranga bono iga timeti esimba erete Igo. goiteka amakonde korwa inse ogokaka ninki eh yaani oborwaire obo bwagomaete Bono- abakong'u bono te kwagoitorire kwabonyorete riri. kare kare kwabonyorete kare kare ogateba bono ninche okoumorera Mm. eh bamonche aria bagosinyete bono kara kwamboka nere kwanyorire. Tata okwane okore. Tiga ngotebi iga tata, Mm. eyio tari omo omoasho bwo bwogochaka kong'a oborwaire. Gwakorire. Tindakora, tingokora. Kwana nainche Onde nkwane. tong'era ase ng'aki kwao ndoche bono kong'a oborwaire. Ng'aki okorete okamanya ninche ndwarete, na aye aye ng'aki omanye. Norwarete inche Oria ere mwachiete nare ritang'ani, Orori. ere mbuya arenge. Inche nanye kogenda na monto korwa ndikwane gotatiga aye. Naye ong'ete Aye oborwaire naye ong'ete obo- nagotebi. aye naye Aye ong'ete. naye ong'ete oborwaire Aye. tiga. Naende Yango- ora aye, tomanyeti nguru mbwate bono nabwena. Nomanyete nacha korora iga aria kenko. Nomanyete namete Bono, gokwa. Egwacha Eh? kondwana gose twacha kobora. Enacha, toborani bono nki toraborane naye? Inche nacha Omonto gokorwania obwate bono. oborwaire. Tienda koboria. Eh, Egwacha- ntete ng'o tega- onde bwensi ache amanye ng'a nobwate oborwaire. Nabisagane biria ogochia kwang'aina, bimanye nobwate oborwaire. Chera ng'a orware. Yaani ong'o nagotebia intwe torore omobere oye ng'ai riuga riria. Obonoru obo Ng'ai- obwate nobwao. Bono omonto orwarete akomateka iga, rora buna okomateka, rora buna emekia etete, bono aye nomonto gose ne skeleton eh, ekwamentire korea, onye tori korigia mariogo buna aria narigia inkanywa, Gwakora, eh, gwakora. tingokora. Bono. Nagotebia tindikokora. Omanyete? Tingokora aye onchii. Tegerera, tegerera. Nakong'a abarwaire, Tegerera. osoe gontebia nki Tegerera ngotebia? toigwane. Nomanyete Toigwane. inche Aye, nache, nomanyete aye. chibesa Aye, ezi, nomanyete aye. magoma amo nankoche koranga bono iga ngoitoka amakondi. Rigereria. Nomanyete Inche sinarure. inche nacha gokoboria Oyo naki. tori kombori, Inki tori okong'era kombori. oborwaire okamanya gosoa emete Omo ime. onye ndiri omanyete nakoete oborwaire, nabo tori gokwana ng'ora iga. Inki na ngokwana ng'ora kwa sababu tindi kwoga. Hakuna. Ase enchera nimanyete Inche kwang'eire. nata naye nare korigia gaki kumbe Nyasaye ogerire Kwanya nakonyora. korora kwanya korora omanyete Eh? amarimu naro aywo bono. Noroche omosubati Ogokora onye ndi- noge onye echiri ndiri buna naye ninche, omanyete tiga kogechiri ngokani, omanyete na onye ndiri nongoserete. ninche nakwete Tari. oborwaire tiga ngotebi onchire. Ochake ong'e Tiga egesononi ngotebi. alafu omanye koimoka osoe emete naki kware kongomberia ogonte aye Tiga aye noyo ngotebi. one sijui nini kumbe nere egasi yao. Nagotebia totumie amasakara. Ng'aki gwantebia? Ngwantebeti Nagotebeti. ngwantebeti Gwakarete. chinsa echio ogantebia Gwakarete. Ase nabo kware kogontebia Gwakarete. baby mbwate mbwate Nere anga gochiga kobwata. aria aye Bono inche mbwate Tete, oborwaire aye bono nang'ete abaiseke oborwaire baria Tegerera. obwate. Tiga kombwata, tiga Aye kombwata nang'ete naende oborwaire. oborwaire bonde korwa Aye igoro. nobwete. Intigane. Tari nombwete. Tari ombwete nobe omomura inche nomonto ngoita abasacha noe ekenyoro kiane aye. Ekenyoro ndwete noe abanto bakondora Bono bagoa. tokore iga. Kei. Aye Oche kong'a nang'ete oborwaire. oborwaire. Inki Oche okorwana? kong'a oborwaire. Eh, tiga goseka, wacha kunichekea. Oroche timbwati maino? Eh? Timbwati maino oroche? Bono, Eh? i- aye inki okwogera mono Noroche naende inche komete naye inche ang'ete oborwaire. tigangotebi, obuya nabwena. Gwantum- gwantumire Obuya gwakora- nabwena, kwabwena. tigangotebi iga. Bono okabwena. Otarigeti eriogo oborwaire boria obwate. Mm. Nkonyora ore bono bwa bwarosiri bwabeire okire. Torochire nobomaete. Ngokwora oborwaire Nobomaete. enchera bwang'iteria amakonde baba. Aye naye Ore kwana ndigie echokora ya taoni. Ng'ee, lakini ngo- kumbe torora omonto ekire. Yaani. Kwagarire nabo baire ebichana ebinyerere buna aye. Nindore omo- omomura omonyerere nonya tarwareti nkomogoera aye. Amaene turache konyora. Aye. Abanto abanto baria Ndigane. bakaenanete amarwaire. Naye Nabo batari bagokora ndigane. abatindi. Onchiri. Abatindi abatindi. Onchiri onye nabo okare igo gaki. Aye. Gaki. Aye naye ong'ete oborwaire. Naende Naende kora iga. onye ntamanyete Gachia origie mabe, enchera ogocha nakotebia onchiri. gokonya. Onye ntama, Bwabo. inche nkweriogo, Eh. genda ase magoma. Esegi. Magoma nere onkonya. Ng'aki bono agokonya. Gose nakwang'ete oborwaire. Magoma nere ochete Kwana konyora korigia yaani omonto ngo- otang'eti borwaire. ngo- ngoruru ngoruru. Aye Omwana naye oyo ong'ete ominto ankonye oborwaire, bo- naende Naende ore ase plus. goeta anyorete gokwana naye aye buya iga totari korwana aye. Timanyeti ki arankorere. Aye tanyora, tiga gosekera, tiga gosekera, tiga gosekera bono. Nkondwani, nkondwani. Bono otake korwa tingokorwa ninki orankore? Inki ore okobera omokari kare Inche naende nomonto komenta naye obwate ongosa? evidence kera egento, ngokoira polisi ntabe noborwaire kwang'ete. Mpaka ebi amariogo onywete nare nyomba taraira korwa sukuru. Riri- riri Tiga gosekera gocha. Kei! Riri gwachire kong'ea Mwancha abasigari rimo kwa abana b'abanto Gose abarwaire narwandete. kwaba enda gochia aria. Inki bono egosekera aroche ng'a nanye koroba mura buna aba. Oyo ngokwara oyo ngokware onye takorigeria ogoriri buna naetwe, nache komosomera ekero amanye nabwate, onye nkere amo aboreire, kora naki eki giasokire. Tiga ndakwansa ndamobwate tindi komotiga igo, omonto takong'a borunge, amanye kobua. Aya, korwa riria toragende, amauga aria, amauga aria torari, naende na oyonde otagete omoyene, amakonda ayio kwanza, naende oyonde otagete Naende kwambwatiri naende amauga aria, omente. amauga. Naende kwambwatiri omente. Nakobwatiri. Kwambwatiri naende Aye omente. tinkoeba, tinkweba saii, tinkweba. Nagotebia iga, tindi kogotiga rahisi igo. Bono- Ndagete ong'are ase ng'aki naki, kwaroche ninche omogoko omworo, okoumorera oborwaire. Ngakoumorera nkareta na egepira ngakoumorera. Inki kware kong'ainera? Ng'aki agwo agotoka Eh? inche ngoete. Naye, naye nagotebia Aye korwa naye mwana, tochiete one naye, taiyo. aye naye tochiete naye. Omokungu Iga gakore aye. emetienyi etato omanya komanya. Obo bwago obore kongi nakorete ewiki bokandi. Naki onye ndiri bwane narwete, namanyire seito emetienyi ebere. Kwambwatiri, naende kwambwatiri mpaka. Mpaka nkobwate. Enabukete nanyorire oyo ogonkonya. Bono. Ankonye omobere oyo one konya oritoire. Tega. Kumbe noborwaire are kong'uma ore, aye lakini omwana omomura oyo ng'aki gwantagete lakini. Otakong'a chinsa nainche nkwane bono. Insa ki bakwa? Insa ki bakwa? Nomanyete eki nyigwete? Nachi. Nomanyete eki naigwete? Enda gochia! Inchuo gochia tindi kogotiga! Nachi. Otiri inchuo gochia! Nachire bono tinteti gokwana Inchuo gochia nagotebia! Gokwana monto gwaka omonwe perepepe. Yaani omwana oyo, omonto akora nomwana omosinini kumbe oborwaire boichorete omobere kera ase boroo. Aye aye nomonto kwore, aye nkonyora ore nonya negari egotacha egotinera ense oku. Borwaire obo bono mbori gochia gogoita, bono negari egogoita. Aye nomonto go tinkomanya eki ndakobwekania ense eye. Nonya neng'iti eria omieri yakwete bogere ere engiya. Nkobuga abamura abanyerere nabo bakobwata omokungu buya, kumbe nabo babwate amarwaire. Aye omomura oyo onsomirie amang'ana amange korwa ere omosacha, mosacha nkorigia nomweng'e gose omonetu, motambe nere tinkorigia mono, omotambe asinini. Lakini kanyerere iga, gwakamba kansani. Yaani abasacha abanyerere nabo bakumete chinse, kumbe nabo babwate chindwari, bakumete naende abamete koretia omokungu bakase, kumbe nabo bakoita abanto. Ekemura keria yaani nabo gocha gokebwata, enakerorera amaabera. Ayonge esimiti yaangire ekabekwa obosi. Keke bono, yaani teri kong'ana keng'a time oroche namonyorire omobori, ere nere nanyorete naende nabieka nanyorete tokarara nere, akangombia sana agantebia. Ngwanchete sijui nini baby naye nsansore nchitore nini kumbe noborwaire are nko bono namonyorire nkomotebia inde ong'eire kong'onchorera ase eng'encho ondete bono kwani abanto barete bonsi nabo barwarete omosubati obo ne amariogo anyure amonoriri bono aroche na ah yaya abarende naye korea tari korokwo komani nere torwarete aye naye ong'ete oborwaire. Tori kong'a nong'a taumi, ororete buna eyare ribekire ritoke ime ritabekiri no ah naende gochaka gosang'ina nankore egasi yane, nkorigia inde buna ngoekonya, lakini manya iga ao.